hitv. Nyaam mbuo, gorx mbuo, uv nauz mbuo, kaeqv dorc mbuo aengx taux daaih loh, taux aengx daaih nyei naaiv mbatc jienv loh mangc gaax. Mangc gaax mbatc duqv, wuov, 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 ndutv nyei aqv. M'dauh zuov jienv ndamv mbiauz hnangv dauh. Yie ndorm, yie mbuo ndapc, yie mbuo ndorm mbatc gaux mi'aqv, liuz hitv naaiv njiec daaih mangc ninh mbuo. A'jang ndiev maengx mbuo mienh ndiev maengx norm dorngx mangc ndiev maengx norm dorngx naaic kuh yiem nyei naaiv. Can I hand you this? Can I hand you this? Thank you. Just one less thing to carry up there. Okay. That's, well, yeah, okay? Thank you. Yeah, that's fine. Mangc gaax janx duqv mbiauz loh, nuih. Wuov deix yie ndiev saah? Mv baac naaiv ninh yangh jauv cuotv ndiev nyei hnangv nor. Mbuo dangh haih mingh nyei, mbuo mangc mv deix yie naaiv. Mbuo daaih haih mangc, naaiv mangc daaih, ninh taux naaic mv maaih dorngx, ninh cuotv ndiev, ndiev a'hnoi mbuo yiem wuov ba'laqc. O, mangc gaax wuov. Keh loh mbuo, yie maiv duqv keh loh, yie njiec yie maiv duqv njiec, mv oix ndorn. Kengh gaux nyei. Yie mv oix ndorn naaiv, hitv yie mv duqv loh. Ooh, look at that, very nice. Haaix? Ken mbiauz fai ken nyei? Ken mbiauz fai kuangx naaic? Prepare for winter time. Aa yaa, ndutv nyei. Wuov naaiv, mbuo zuqv jienv nyungc hoz nor haiz gaengh ngaatc naaiv zuqv nyungc. Njiec mangc gaax deix, feix ziouv nziex mbuo caux, feix ziouv nziex mbuo i hmuangv caux jienv fu'tin njiec ndiev bung aqv. Ninh mbuo gaengh mbatc jiex, gaengh hiuv nor, fu'tin dorh jienv ninh mbuo mingh mangc gaax hnangv haaix nor mbatc nor. Daux cuotv ndiev nyei, mbuo haih, mbuo zuqv lui-houx, njiec ndoqv nyei lui-houx ninh mbuo haih mingh aqv. Taux ndau mangc gaax ndau, huv, janx camv gorx. Janx za'gengh ndongc ndutc nyei yiem ndau mbatc mbiauz, deix hnoi mbiauz camv daaih. Excuse me, sorry. Oh, sorry. Got your stuff. When you have 12, let me know. I'm living it out already. Okay. Deix yie ndiev maengx fai. I completely forgot. I'm gonna go. Do you remember Nick Reckley? Uh-huh. I'm gonna go to his house. I got my stuff though right here. My dad has one. Nyam duqv biei dauh nyei nor, nyam aqv? Biaa dauh. Gunv nauz mbuo ni? Mangc gaax ndau deix janx-nauz wuov, mbatc duqv deix wuov, ga'waav uv hlo gau. You big one. Yeah, he's a good one. Yeah. Oh, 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 oh. You got one? Yeah, it's not fighting, you know. Right in the mouth, too. Oh. Mangc gaax wuov, mangc gaax wuov. I got it, don't worry about it. Uh-oh. Oh, yeah, I'll cook for you. Duqv nyei. Ga'ndiev duqv ninh nanv nyei. Almost lost that one. Yeah. Oh, yeah. Ooh, that's so beautiful. That was a close one. Yeah. Almost fall off again. You wanna take a picture? Can I take a picture with you? With the fish? With you? Back up, yeah. Okay. Okay, thank you. You wanna save my spot in case anyone comes down here? Yeah. I'm gonna go get some. Naaiv, bung gorx yietc duqv loh. Kuangx nzuih mbuo nyam aqv. Kuangx nzuih nyei. Kuangx nzuih oc, duqv loh. Duqv nyei loh. Duqv loh. Mbuo ga'orm benx nyanc loh. This is a good spot right here. We were coming down to check it out, see how many people there were and whatnot. I don't know, this would be our fourth night in a row. We've been out till 1, 1:30 in the morning fishing, and then waking up for work at 7 the last 4 days. So, yeah. Wow. Well, this would be our fourth day if we fish tonight. I don't mind being out here. It's beautiful. Nongc njimv mborqv. Nongc njimv zorqv ga'siepv naaiv. Aeqv, zorqv njimv daaih njapv jienv yietv torqv yietv niouv ninh ndutv nyei. Naaiv kuangx mbiauz fai muonz longc njimv naaiv aqc duqv zorqv mv cuotv loh. Longc nyei oc. Haiz hnangv naaiv nyaam maiv sin zinx nyanc nyanc nyei fai? Mv buatc. Meih dangh jienv buoz topv naaiv deix naaiv se buoz-ndoqv huv nzengc. Hatv nzengc nor maah. Dangh jienv ninh nor, mv zeiz dangh nyungc, dangh jienv ndie wuov nyungc wuov naaic ninh sopv nyei mbuo kaux kuv nanv naaiv. Meih maiv zuqc nzaaux ninh lorqc, meih gunv cunx jienv hlaang maah. Zuqc nyatv duqv ndongc naaic camv nzuonx. Wuov hnoi biaux i nzunc liuz, ih hnoi zuqc nyatv nongc nongc. Wuov hnoi nduqc i nzunc nyei. Ndamv longx, ndamv longx. Mv taux mbuo naaiv lorqc, naaiv diuh nangv, diuh hlang nangv nyei mv taux naaiv. Nyaam aac, meih ba'laqc mborqv wuov, meih mborqv njiec ndiev orv naaiv ninh faaux nziaamv nzengc nyei. Wei. Walked all the way over there. You guys close to your limit yet for today? Yeah, you guys are close to it? Oh, we done today. So if we grabbed our stuff, yeah, you guys could be done pretty quick. Yeah. Like, I think like 2 hours. 2 hours, 2 or 3 hours. Oh, you've been here for 2 hours? Yeah. 11 a.m. So we done like one. Okay. Wuov norqc duqv loh, gorngv liuz ninh ziouc zuqc duqv loh. Gorngv maaih ninh kaeqv dorc zuov lauh, mv duqv mbiauz ndamv naaiv ninh zuqc duqv aqv. Mv dorh jienv daaih. Round three. Weih, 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 aengx duqv aqv. Mv zeiz oc. Weih, zeiz nyei naaiv. Weih, ndutv nyei aqv. Bingx nyei naaic mborqv porqv porqv nyei naaic. Wuov deix i hmuangv bingx jienv ndiev gorngv. She's walking up to the, walking up. I don't know. Duqv mbiauz loh wuov nor. Mangc gaax wuov, diuh gan ngau ngau nyei loh. Gunv aqv. Ndutv mi'aqv. The small one. Size doesn't matter. Janx ndamv mbiauz gengx daaih nongc jauv fai gorngv mv baac ndamv gaanv janx aac. Maaih deix yaac ndamv gengx, maaih deix yaac mv haih. Aengx duqv loh. Wuov nauz aengx duqv loh. Mv gaengh oc. Mbatc duqv mbiauz mbungv. Kungx ndutv hnangv. Duqv, duqv mangc gaax. I think he changed it. I don't know. I thought he changed it at the last minute last night. Hey. Hey, Ryan, get this one. Ryan got one. Never mind, I don't have any. My pole's down there. I was gonna clean them. Nor kuv taux daaih. Waac gorx duqv mbiauz loh. Nyaam aah, gorx duqv mbiauz loh. Deix gaax mbuo muonh haic oc. Bung mbatv mbiotv, bung mbatv mbiotv. Great dive. Good job. Yie deix duqv. Yaac nzuqc yaac. Naaiv hnangv naaiv oc, mienh mbiauz naaiv. Mbuo mbatc duqv daaih nor, mbuo zuqc japv nqoi ninh nyei mbiauz-foi bun ninh nziaamv cuotv nor. Nziaamv cuotv, nziaamv cuotv liuz nor, mv nangc wuov gaeng cuotv, mv nangc maaih gaeng yiem wuov sin camv. Gorngv mbuo mv hnangv nor nor, mbuo mv zoux ninh nziaamv cuotv nor, mbuo orv yaac maaih faaux nziaamv. Ninh zunc ninh gorngv gaengh ziangx. Nyaam aqv, aengx duqv dauh loh. Naaiv gaax daaih daaih ken jienv aqv. Wait for you. Down there, way down there. Good net man. Good net man. Usually I'm not good. Don't talk to Riley. Japv mbiauz-foi oc, duqv japv zuqc buoz-ndoqv oc. Mv zeiz lorqc. O, zeiz loh, zeiz loh. Zeiz, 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 zeiz. O, gengh hoz aqv. O, za'gengh nyei, hnangv baac kungx kuangx nzuih hnangv naaic. O, ndamv nyei mienh yaac gengh. Ndamv nyei, ndamv nyei mienh yaac gengh, mbatc nyei mienh yaac gengh oc, ih hnoi. Waac naaic kaeqv. Excuse me. Oh, sorry. Go ahead. You wanna go down and clean your feet? Not yet, but I will. Okay. Thank you. All right. I broke it. Hello? Come see it. I got it out. Hello? Garrett got that one. Hello? Where's he at? Hello? Meih zuqc bouc zatv zuqc fai? Hello? Nor ninh mbuo naaiv mbatc duqv nyei lorqc, yie mbuo maaih dorngx, ninh mbuo naaiv duqv mbatc duqv zorqv lamh gaux saah. Nongc hlang. Hnangv naaic yie zoux faix diex cie zorqv lauh nyei. Wuov janx mba'mbiauz ndiev fieng ninh, mangc gaax janx baeng jiux daaih, mangc haaix hingv naaic, mbuo gorngv kungx mangc mbuo doic mv zeiz. Camv nyei, zengv mbuo zoux camv nyei. 20 dauh. Za'naaic mv benx nyei aqv. Guangc yietc jaa yietc huov nyei. Guangc zoux yietc baan nyei wuov, buangv wuov. Nyei nor wuov deix yaac benx nyei. Funx naaic haih zoux sui, mbouh sung mbouh oc zoux sui naaic. Funx caux za'nqaang naaiv. Ga'janx mbatc mbiauz gengh se muonh haic oc. Fu'jueiv nyei fu'jueiv, domh mienh nyei domh mienh. Gengh se ndutc daaih ndutc nyei. Njiec haaix ndau buangv nzengc, ziangh diuh ndoqv haaix ndau yaac njiec buangv nzengc. Mangc gaax, mangc gaax. Cingx mbuo yiem naaiv ni, cingx mbuo yiem deix dorngx. Yaauc nyei, maiv dorngx kuangx diux. Dauh yaac duqv, dauh yaac duqv. Jiex muangh gux fai jiex ong yaac mv bei naaic. Mv zeiz saah. Mangc ba'hnangv gux naaiv ba'hnangv. Ga'jang yiem baac laaic gux nor, mv baac daaih mangc gauh lauh baac daaih mv zeiz gux naaiv. Ninh mv haih. Ninh mv henv naaic. Ga'dorh faaux deix jiex dongh yiem naaic maiv doic.